සුබ දවසක් හැමෝටම. මම දමිත. අද වීඩියෝ එකේදී Autodesk Fusion ගැන මූලික හැඳින්වීමක් කරන්නයි හදන්නේ. ඒ වගේම Fusion එකේ තියෙන workspaces වලින් අපිට මොනවද කරන්න පුළුවන් කියලා අපි බලමු. Fusion කියන්නේ integrated platform එකක්. මේකෙන් 3D modeling, simulation, rendering, animation, manufacturing, drawing වගේ functions එකම platform එකකදී කරන්න පුළුවන්. ඉන්ජිනියර්ස්ලාට, ඩිසයිනර්ස්ලාට, මැනුෆැක්චරර්ස්ලාට සහ ඩෙවලොපර්ස්ලාට එකතු වෙලා වැඩ කරන්න පුළුවන් මොකද මේක cloud based platform එකක් නිසා. අපි බලමු මොනවද workspaces කියලා. Design workspace. Design workspace එකෙන් parametric, direct, free form, surface modeling technique use කරලා 3D models create කරන්න පුළුවන්. Generative design workspace. මේක AI powered workspace එකක්. අපිට material, load conditions වගේ input දීලා optimize design එකක් automatically generate කරගන්න පුළුවන්. Render workspace. මෙතනින් materials, colors add කරලා realistic images හදාගන්න පුළුවන්. මේකෙන් අපිට final product එක preview කරලා බලන්න පුළුවන් realistic විදියට. Animation workspace. මේකෙදි exploded views හදාගන්න, assemblies motion show කරන්න වගේ දේවල් කරන්න පුළුවන්. Animation timeline එකේ key frames add කරලා motion simulations create කරන්න පුළුවන්. Simulation workspace. Manufacturing කරන්න කලින් අපිට design එක test කරන්න මේ workspace එක යොදා ගන්න පුළුවන්. Stress analysis, thermal simulation, vibration analysis වගේ engineering test මෙතනින් අපිට කරලා බලන්න පුළුවන්. Manufacturer workspace. CNC machining, 3D printing, laser cutting වගේ manufacturing processes set up කරන්න අපිට මේ workspace එක යොදා ගන්න පුළුවන්. Tool paths create කරලා machine එකේ G code එකක් හදා ගන්නත් පුළුවන්. Drawing workspace. 3D model එකෙන් 2D technical drawing හදා ගන්න පුළුවන් අපිට මේ workspace එක පාවිච්චි කරලා. Title blocks, dimensions, annotations add කරලා proper engineering drawing එකක් හදා ගන්න මේ workspace එක අපිට යොදා ගන්න පුළුවන්. Electronic workspace එක. මේක PCB design හදන්න තියෙන workspace එක. Circuit diagram create කරලා PCB layouts හදාගෙන design එක finalize කරගන්න අපිට මේ workspace එක යොදා ගන්න පුළුවන්. දැන් ඔයාලට Fusion එකේ තියෙන workspaces සහ ඒ workspaces වලින් කරන්න පුළුවන් දේවල් ගැන අදහසක් මේ වීඩියෝ එක බලලා ගන්න පුළුවන්. අපි ඊළඟ වීඩියෝස් වලදී මේ workspaces ගැන සහ තියෙන features එකින් එක මොනවද කියලා සාකච්ඡා කරමු. මේ වීඩියෝ එක උපකාරී වුණා නම් ලයික් කරලා සබ්ස්ක්‍රයිබ් කරන්න. නෙක්ස්ට් වීඩියෝ එකේදී හමු වෙමු.